من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne wẽnnaam sẽn yaa bõn-naandsã naanda, sẽn yaa bõn-naandsã gʋʋnda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngde, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam fa-sõngo dĩinã pʋgã. Wẽnnaam sẽn kãneg ne nina, yẽ soab la kãnegda Wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ne nina me, yẽ soab la menemda Wẽnna zãagd ne menemgo. Yẽnda loogr poore d maanda kaset n tabende ne d sũ-yã la d selma soab ka be sẽn tʋʋg ne hakɩɩk n tɩlg ka be ralla Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembã de lagm n taad ka be na pa tar paga, pa tar biiga, a pa tar nong sõn taaga, b tar ges n taage. Yẽnda loogr poore le maanda a yaa Wẽnnaam yemma, la leb n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. Tɩ kot Wẽnnaam tɩ na pʋʋsa n tɩlga ne a zak rãmb la a sahabse la ned wã neda sẽn na n pʋgb ne madgde kada na n tʋg n tõke dĩinã rolb daare. F fãa gil loogr poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem kot tɩlgde la yʋlsgo la albarka n kõt taaba. Wẽnna tɩlgdo, wẽnna yʋlsdo, wẽnna maana d fãa yella barka. A relle woto yaa Wẽnnaam segl sõngo soab ning sẽn lomse le kõd wũnda zaabr sẽn yaa arzũm zemsda ne zilqaada wa rasem 15 nabiyaamã hijra yʋʋm 144. Sẽn zemsd ne zoẽ wã rasem 14 yʋʋm 324 yʋʋmde. Tɩl yaa wotone n daar zaabde la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo le seg taaba Masgid Arrahma na n le sõs ne taaba ne Sharh Sunna للإمام البربهاري رحمه الله تعالى وغفر له. Tɩ ra bɩ poe ne d sõsa ne taaba sẽn kẽed ne bɩda wã yẽga d kõ vẽenem. Imam al-Barbahari b wilgame tɩ bɩda wã yẽga yɛla a naase, tɩ d kõ vẽelem beene sẽn ne yɛlla hakɩɩka yẽga yɛla a nu, tɩ sẽn na n yɩ yẽg bãmba b nu wã pʋgẽ mosã yaa wile bʋg relle d sɩnga sẽn ne rabga koɛɛnẽ wã ne sẽn ne wala vẽenem kɩsgɔ ne sẽn ne wala rẽelem sulli wala yẽgre sẽn yaa bɩda wã yẽgre tɩ yaa wala shɩa wã. Relle bãmba goamd d gome sẽn ne rabga koɛɛnẽ wã n kõ pipi sulle sẽn yɩ sẽn ne wala shɩa wã. Relle rũndã Wẽnnaam sõngrã loogr poore sõsgã na n kell n meeme bãmb zugu, tɩ rũndã wã d na n kõ alfirqatu asaniya sul sẽn paasde yiib n soaba tɩ yẽ fãa yaa shɩa wã wila. Relle taoode ned kõ vẽenem ne sulla yiib n soaba d rat n na n leb n kõ vẽenem n paase shɩa wã zugu. Yaa allamba la boond tɩ a shɩa. Relle a shɩa hum alladhina shaya'u Aliya, bãmba la neb ninsba sẽn yãage Ali bin Abi Talib. Bãmba la neb ninsa sẽn yãagde Ali bin Abi Talib. Wẽnnaam yɛdrbã yaa yĩnga ala alkhusus sẽn welge. Wa qalu bi imamatih, la b le yeele ya yẽnda la imam, wa khilafatih, la b leb n wilgi tɩ ya yẽnda la khalifa wa, yẽnda la led hada nabiyaamã loogr poore sallallahu alayhi wasallam, nasan wa wasiyatan, imma tɩ yaa nasga sẽn yaa vẽenega sẽn yi nabiyaamã noorẽ alayhi salatu wassalam, tɩ yaa Ali bn Abi Talib na n leds bãmba, wala tɩ yaa saglde a sẽn wa n na n yɩ dũni a basa saglde yẽ loogrã poore b ledsa Ali bn Abi Talib, imma jaliyan wa imma hafiyan. Nasga ne sagl la tõeme tɩ yaa vẽenega, tɩ yaa nasga sẽn tõe n karem, wasiya yaa vẽenega sẽn gʋlse, wa sẽn tõeme tɩ yaa sẽn solg yẽle, imma jaliyan aw khafiyan. واعتقدوا أن الإمامة لبلبن لويم ياسا تي إمام ده لا تخرج من أولاده، فيتي علي بن أبي طالب كنوهير وي أقوم دغد سن وي إمام ده باسون ما يبي يندا ني أقوم بمن نندي تنقطاب. وإن خرجت إمام ده سان ويبي مي علي بن أبي طالب بنوا فبظلمه، يعني ويغدو يكون هناي من غيره يزين با علي بن أبي طالب نين سان با ويغدو وان كي مسان تبلو يمي تا أبي بكر يا ويغدا، عمر يا ويغدا، عثمان بن أبي طالب يا ويغدا، بدي بامبا ليسوا من ذرية علي بن أبي طالب. كان علي بن أبي طالب روما بون علي بن أبي طالب بنو ولا بي ينبا يندي لبليلي أو تقية من عنده ولا يتقي لا سبماني أمين وفي الغي مؤمننا سن يسرنا هن لوي مؤمننا أسبينو يلا تقية يفو في الغي مؤمننا سن يسرنا فلويرة إن دلا بونتي تقية بدا تقية ومن يغدي أبو يمون في غدا مو يفو في الغي هم با حقيقة ni neda m consigne woto hakika fa fa yawon pa consigne aw bi taqiyatin min indihi. Wa qalu lablab yeliyasa laysat al imama qadiyya maslahiyya, imam da yella pa wala ya intérêt ko mame wayen pame ntazinguwa me pa mam na pame تنات باختيار العامة تبنان ديكا اندلي ولا بريكا نكون نيدا نيني بفان هنا ناغتا بلن تونسي عامة ومانا هنكارمبا هنكاكادمبا هيا فان ناغتا بلن تونيا كازالا الإمام ده يلا باوتو ده. وينتصب الإمام بنصبهم تي إمام زنلغي ni neba sẽn na n tũusa ye aya imam da pa woto de wã n kɩ tɩ bãmb ning n mosã Usman bin Affan zĩndigda pa yɩ shʋʋra bɩ tɩ b zĩndi nebã yoobe commission n yaa n yãk bɩ taoor soab bãmb ning n yã wa pa naag wa pa naag bɩ tɩ pa de imam da yella yaa a yẽgda yɩɩda woto kɔ t'a y wãn toolb yãka taoor soaba la be tɩ bal هي قضية أصولية. بامنين إمام دا أيا يلي سنيا يغري دين بونكو وهي ركن الدين تي دين من زين راو دين بايالا هدي تسامباني بوين إمام دا لبيت وانا لا يجوز للرسل تبسغني تنتومبا عليهم السلام وصلاة الغربية بينا إغفاله. Tɩ b maan yam yaal yaale yel kãngã zugu wa ihmali, la b leb n maan wãna, la b leb n yaala yella ye pa sõm ne tʋm-tʋʋmba tɩ b wa maan yam yĩmsa ne yel kãngã wa imama wa yelle wala tafwidihi ila al-amma. Pa sõm me tɩ b dɩk imama wa yelle n tog n fãooge ne neb wa yaa ne bala zɩtbe amma karemdb tõe n be b soka wa karemdb me sẽn tõe n ka b sok wa pa sõm n dɩk yella n tɩ sagl bãmba rãmbã nugẽ ye tɩ bãmba zĩndi n yãk taoor soabe la sõma me tɩ tʋm-tʋʋmbã sõm n gesa yelle n yãk bãmb sẽn na n yãka soaba yãmb bãende tɩ woto yaa bẽdgɔ b sẽn bẽd kɔa wã n kɩt bɩ tɩ nabiyaam sa salem wa na n yi dũni wã a basa wasiya a pa loog saal woto n bas yella woto rellame t'a kõ sagle yẽ loogd poore tɩ yaa Ali bin Abi Talib na n leds bãmba le shia wa koees la woto wa yajma'uhum la tigmda b fãa gilli b sula gilli alqawlu koɛɛga biwujubi at-ta'yin yãk ned ne a nifd n yeta zagl n na n yɩ imama yaa tɩlɛ wa tansis segd n me tɩ nasg meng zĩnd be nasg meng zĩnd tɩ yaa vẽenega yaa zagl la imam wa subutu ismat al-anbiya la b leb n wilgi tʋm-tʋʋmba paama gũudum n yɩ tudgdi salgde lakde isma wala dilla wal a'imma la limamsa limam buse bãmba limamsa wa shia wa imamse masumun beem tɩ bãmba paama gũudum yɩ tudgri pa tudgri wa pa tudgri limama piila a yiibã fãa gelle masumun relle bãmba imamsa ne nabiyaam dãmba la tʋm-tʋʋmba kategori a yembre bal bãmba limamsã menga darja wa la b zɩslmã yɩɩda tʋm-tʋʋmba woto la Imam al-Humayni yeel ya Imam al-Humayni a yeelame inna li a'immatina bãng tɩ ade bee ne tõnd imamsã makanan weede la yakrabuha malakun muqarrabun pa tõe n pẽlga a zĩigẽ wã malɛk meng sẽn pẽnd Wẽnnaame wala nabiyun mursal nabiyaam sẽn tʋm seeme pa tõe n ta be bɩ mosã tʋm-tʋʋmã be ye tʋm-tʋʋmã be bãmba imamsã tẽngdɔ bãngdbã kɩf la Imam al-Humayni ne koe-kãngã ko t'a yaa kɩfre n pa yẽnde idan wal a'imma wujuban tɩ wãnda wa yaa tɩlɛ tɩ paam gũudum kɔ n yi wala lagsgɔ la tudgde la leb n yi n sẽend wala lagsgɔ ne wala wẽn-kɩɩsgã tʋʋm sãnda wala kabaira sagaira ay bãmba tɩlg n yɩ yel bãmba bãmb pa lut kabɩɩdã pʋga b pa lut sagaida meng pʋgẽ zũnu bãanda meng bãmb pa luta pʋgẽ a labda bãmba tʋm-tʋʋmba ne bãmba limamsa walqawlu bitawalli la b leb n yeel koɛɛg me yaasa ne lalgɔ tawalli lalgɔ wa tabarri la pidg n yi qawlan koɛɛga wa fi'lan la tʋʋmde wa aqdan la loɛɛga lalga yaa le Allah Ali ibn Abi Talib atabarri ne an lamba Abi Bakar Omar Usman ben Affan pidg n yɩ bãmba rãmba la fo pidg n yɩ bãmba la fo lalla anna Ali ibn Abi Talib koɛɛg pʋgẽ yaa woto tʋʋm pʋgẽ yaa woto loɛɛg pʋgẽ yaa woto woto fãa ket yaa bãmb koɛɛga illa fi hali attaqiya sã n pa taqiya wakato b tõe n yeelame fo kõ sidna Abi Bakar imamda. Sẽn na paam n tɩlg f meng n yɩ bɩ a nugu la fo loɛɛgã yaool n pa boto ye, yẽ la takiya. Wã n ket tɩ shia neda a tõe n vɩɩma ne sũn neda yʋʋm tõde tɩ fo pa bãnga loɛɛgã hakɩɩke bade a pa vẽelgda a loɛɛgã ne foo, a sẽn vẽelgd foo bũmb ning wã yõsga ne a sẽn loe wã. Yẽl boond tɩ takiya. A tõe n lagm f lame n pʋʋsdẽ la a yikd n toeemd pʋʋsgɔ tɩ fo pa mi lagamda foom n pʋʋse la yik n malga pʋʋsgɔ, bala pʋʋsg ne n pʋʋsg pa malg la a solgd f lame tɩ fo ra basẽngã yella pĩn-pĩn. Idan le tɩ wãna wa yukhalifuhum ba'du azaidiya la zaidiya wa sãnda yõsgdb lame loe kãensã pʋgẽ tɩ n sõlg tɩ loog bãmb me yaa sulli n yɩ shia wã pʋgã walahum في التعدية الإمامة كلام وخلاف كثير. بامبا ترامي بويسي كيني إمام سر صدغدا بيلا ييبا غواما يوستابا سن يوسغو تساندا يال سامي تساندا تدا كويسي ساندا تدا نكينده ساندا تدا غونسغو يلا بونكو la b sula yaa wãna shia wa sula yaa bãmb bõna tɩ wa hum khamsu firak tɩ b yaa sula wãna anu rẽenemã kaisaniya, yiib n soaba zaidiya, tãab n soaba imamiya, naas n soaba wulat, nuu soaba ismailiya. B sula yaa bãmb b nuu woto. Wa ba'duhum yamin b sãnda me leb n killdame fi l-usul yẽegã pʋgẽ ila al-i'tizal n kẽngd mu'tazila wa loeesẽ tɩ shia wã pʋga bee pʋgẽ loɛɛg sẽn killd n debd a lamba mu'tazila wa bee pʋgẽ me yaasa loɛɛg sẽn kilde n debde ila sunna sunnu be pʋgẽ me loɛɛgã sẽn killd n kẽngdẽ ila tashbih wõneg wẽnnaam ne bõn-naanega el wãnda fãa gilli ya shia wa na-kẽnda b loeese b goam el gom-kãngã tõe n tɩg n gesa almilal والنحل لأبي الفتح محمد بن عبد الكريم الشخستاني gom kãngã be be lame mo yelle d na n wa gafa pʋgẽ d wilgame tɩ rũndã wa d na n dɩka sul sẽn paasd yiib n soaba alfirkat sania sul sẽn paasd yiib n soaba masã sẽn yɩ shia wa sula alladhina yaqulun yaa neb ninsã sẽn yetde inna aliyan d bãng t'a Ali bin Abi Talib huwa wasiyu الرسول يا وين النبي صلى الله عليه وسلم سغله نبي صلى الله عليه وسلم سغله لا علي بن أبي طالب بل يحوانا يدوني أباسا وصية وصية ميا نفسن واتنا ولغدوني أهنام بح سغله نسا لا كويس نسا لا توما نسا هندات ونرنتم أدور فوري yẽl boond tɩ wasiya nabiyaa sa sallam basa wasiya bãmb loogdã poore bʋb dɩk tʋʋmdã n kõ Ali ibn Abi Talib woto la b yetda la sɩd yaa woto bɩ a pa woto wa la woto la b yetd naam wa huwa ahaqu bilkhilafa led sogame yaasa Ali ibn Abi Talib n segd ne n yɩɩd ned fãa gilli yẽ n segd ne ledsga ne Abi Bakr la Omar la Usman yẽ n sõm n leds wa khilafatu Abi Bakr wa Omar wa Usman zulmun Abi Bakr ledsga Omar ledsga Usman ledsga yaa wẽgdo bãmba nengẽ. Yaa neb sẽn fã b sẽn pa so wã n kɩ tɩ b kisg bãmba Abi Bakar, la b kisg Omar, la b kisg ãnda Usman bin Affan, la b kisg b koamma Aisha wa Hafsa. Usman yaa neb yaamd yɛmba wã, la bãmba me yaa reem dãmba tɩ b kom pugli nabiyaamã fu-yiblem. Aisha tɩ yaa yẽnda n kãne, yaa yẽnda n wẽl yɛla nabiyaamã kaalmã poore n dɩk tʋʋmda n saglga a baaba nuge Abi Bakar, tɩ yẽ na n leds lislaambã tɩ yẽ wa looge t'a Hafsa me yik n kãna kãnebo n wẽla wẽlbo n deeg tʋʋmda n kõ a baaba Omar bin Khattab. Omar bin Khattab wa looge haya Usman bin Affan mosã n yẽ ning wã yaa wẽlb la b wẽle la reemdo pãnga bada fu nabiya sa sallam pʋm pugl yaa wãna yiibo Rukaya wa Umm Kulsum tɩ me maan wãna tɩ me reeg taoora n zĩnd la wa fãa yaa wẽgdo واغتصاب la fãabo zulmun yaa wẽgdo واغتصاب la fãabo. Yaquluna b yetdame yaa inna alkhilafata li Aliyin tɩ ledsga yaa Ali n so wa huwa alwasiyu yẽ me la saglle ba'da rasulillah wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam loogrã poore wa anna sahabata la sahabsa zalamuhu b wẽglem aba Ali ibn Abi Talib Haydar yem tɩ yaa bõe-yẽega. Ali ibn Abi Talib sõnda bõe Haydar bõe-yẽega ne a daooda la a pãngã fãa gilli la b wẽga n deeg yell sẽn ta woto tɩ Ali ibn Abi Talib pa tõog n dɩk zab teoog n zabe n deega hake bal Ali ibn Abi Talib meng naagda baymgã pʋgẽ n bayme fãa ba yaa yɛka wẽgda yaa yɛka واغتصبوا الخلافة منه تفهمي لرسغا ينوي إلى ضلالات كثيرة عندهم انتو من مغصن كتاتيكا أبو نيغا بخن يتدكو خلافهم دسوك. الفرقة الثالثة سلهم باها تابو هي شيعة سل بون ياسا الشيعة الغلاة غلاة ya maan tɩ gãng todg rãmba maan tɩ loog noodã rãmba bãmba yẽ todg n maaneme tɩ yaa n tɩ loog noodã tɩ b boond tɩ ashia algulat alladina yaqulun bãmb la neb ninsã sẽn yetɩ de inna risalata li Aliyin tʋm-tʋmslmã meng yaa Ali ibn Abi Talib n so wa yãmb pa yẽ bɩ bãmb yaa tʋg n looga noode bãmb pa gom ledsga wa m meng koe tʋʋmda meng yẽgde yaa Ali ibn Abi Talib n da sõmb n so tʋʋmda tʋm-tʋmslmã meng yaa yẽnda inna risalata li Ali ibn Abi Talib walakin Jibril la malaka Jibrila hana yaa yẽnda n zãmbe malaka Jibril n zãmbe tʋm-tʋmslmã kɩsga zĩige n da sõm n kõ Ali ibn Abi Taliba t'a dɩk n tɩ kõ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yãmb pa yẽ bɩ fasarafaha li Muhammadin na n wẽnemda lame n kõ Wẽnnaam nabiyaamã Muhammad tʋm-tʋmsnimã kɔ wa illa sã n pa woto yaa farrisala tʋm-tʋmsnimã yaa asluha a yẽgda menga li Aliyin yaa Ali ibn Abi Talib n soa a yẽgda meng yaa Ali ibn Abi Talib n so yaquluna b yetdame yaa hana al-aminu basam yama soaba zãmbame yẽla Allah malaka Jibril wa saddaha an Haydara n gɩdga n yɛɛ Haydara Haydara yaa Allah Ali ibn Abi Talib Ali ibn Abi Talib gɩdga lame n yɛɛ Ali ibn Abi Talib al-aminu Jibril alayhi salam. Al-amina ka ya malaka Jibrila. Fasadda risala tagidga tuntum hunuma min Muhammadin yi. Fasadda الرسالة من محمد إلى خيدرة وهو علي. إن جد تنتم هنما يه محمد إن كين يني إن كين خيدرة نيني وهو علي بن أبي طالب. إلى بامبا نيني علي بن أبي طالب يندلا nda sõm ya Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salat la malaka Jibril mosã problème yaa be yẽ na n zãmbe wã n kɩ tɩ pʋd bãmba tɩ wẽ wulato shi'a sẽn tol n tʋg n maan tɩ loog noore bãmba gomda tɩ yaa n zʋʋga tɔdga yaool tɩ wãna alfirqatu arrabi'a sul sẽn na n paase tɩ yaa naase ashaddu minhum bãmba wẽengã yɩɩda sẽn togs tɩ looga ashaddu minhum yaquluna bãmb yetɩdame yaa inna aliyan tɩ bãng t'a Ali bin Abi Talib yaa ilahun yaa soaba bãmba wẽengã yẽ yɩɩd sẽn looga bãmb yeelame t'a yaa nabiyaam wa la bãmba yeelame t'a yaa bõe t'a yaa soaba Ali bin Abi Talib yaa wẽnde inna aliyan ilahun wa hum alladhina bãmba la neb ninsba harraqahum Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib meng yõogb lame a yõoga nin-bãmba dãmbã binnar ne bugum hafara lahum ahadid a tukame b yĩngã bogdɔ a tuka b yĩngã bogdɔ yẽla bõe ahadid wa awqada fiha annar la yaool n widg a pʋgẽ mosã bugum wa tarahahum fiha n lobba a pʋgẽ wa hum ahya tɩ b yaa vʋtba yurwa anhu kibad watame Ali ibn Abi Talib nengẽ annahu qal ta Ali ibn Abi Talib yeelame yaa lamma ra'aytu al-amra amran munkaran ajjajtu nari wa da'awtu kambara. Lamma ra'aytu al-amra mam sẽn wa yãnd yella amran munkaran yaa yel sẽn kis wʋsgo bala yel nina sẽn wat ne masã wã a yel ka be sẽn kis n leb n ta wãnda wa la yetɩ ajjajtu naadi mam widga n bugum wa da'awtu kambara la mam boodem sõngna kambar wilgame tɩ yaa Ali ibn Abi Talib sodaasa taoor soaba la kambar na n tʋm ne bãmba rãmba tʋʋma wa kambar la yetɩ kambara huwa hadimuhu ya Ali ibn Abi Talib sõgna faharraqahum binnar n yõogba ne bugum lamma qalu lahu wakat la nina b sẽn yeele Ali ibn Abi Talib anta huwa fo la yẽnda Alla soaba wẽnd wa anta huwa fo la yẽnda yẽnda wa masã yaa Alla wẽnde wa kana Ibn Abbas Abdullah ibn Abbas la yɩme yara ne annahu yajibu qatluhum bisayf tɩ ra yaa tɩle tɩ b kʋba ne sʋʋga b kʋba ne sʋʋga yãk b yũbli wã sẽn yeelb tɩ Ali ibn Abi Talib yaa soaba yẽ la neeme tɩ b sõmbame n yãgs b yũbli wã wala yuharrakun b ra pa sõmme n yõogbe b ra pa sõm n yõogba binnar ne bugum ye bõe yĩnga لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال تبدي وين النبي صلى الله عليه وسلم لا يعذب بالنار فالسبغ دي نبوم إلا رب النار إلا بوم صبا فكان لا يمانع تريمي جدغ ركبه في قتلهم بكوبا بوين ولكن يقول لبعد أيت دميا أرى أن يقتلوا بالسيف يعني مي. Tɩ b ra koba ne bõe ne sooga gẽedr ka be la yẽ ra ne bala kooba bɩ maan wãna b kooba pa yeel wã la yẽ sẽn da ne sẽn yaa sõma b koob ne bõe b koba ne sooga badal ye badal adna tekre ne sẽn ne wala b yõba ne bugmã. ونشأت من هذه الفرق تيكمي ولا يمي هي سلبان بقوم موسى الشيعية هي شيعة فرق كثيرة سلة كتك تشعبت منهم هي ولا تو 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 دي هي بون كوا كم يغدا يا يمدي لو ولا بتاتيك كوا هي الشيعة يعني لا ولا مثلا sõora pa tar tɛk wã sõora pa tar tɛk ye. Bon, relle sẽn kẽ ne firqat rabia wa la woto sul sẽn paasde naas n soaba bãmba koɛɛg la woto. Bon, relle sẽn yɩ b wam pʋgẽ sẽn yaa maan tɩ tʋg n loog noore Ali bin Abi Talib zugẽ gaf n be be tɩ b boond tɩ Uyun al-Mu'jizat. Uyun al-Mu'jizat gaf kãngã pʋgẽ gomd n wa be gom kãngã ka be gafa pʋgẽ yẽ ka be yãmb gafa pʋgẽ la sẽn dat a tõe n golsem gafa yoola Uyun al-Mu'jizat la gomd n wa be shia wa sẽn yeele gulata anna shamsa qalat li Ali tɩ wĩntooga yeela Ali ibn Abi Talib wĩntooga n gom ne Ali ibn Abi Talib yeela Ali ibn Abi Talib tɩ bõe assalamu alayka ya awalu wa ya akhiru ya zahiru ya batinu ya man huwa bikulli shay'in alim. Woto la wĩntooga yeele Ali ibn Abi Talib ges gomde assalamu alayka tilgar beh zugu Ali ibn Abi Talib wa ya awwal ya fo nelem soaba ya akhir ya fo yaoolem soaba ya zahir ya fo sẽn be yĩngri ya batin أو يا فوهم في الغي يا باطن يا فو سنسولغ يا من هو بكل شيء عليم يا فو نني نبو مفاجل فو يا ميلم سبا gom kanga ya ala n tõe n paam sɩf kãngã tɩ sã n bã wẽnde sɩfaat ninsã b wilgra t'a yaa soaba gom bãmba n sɩdgd dẽ kɔ tɩ b yeelame t'a yaa soaba ya man huwa bikulli shay'in alim n pa yẽnde ya fo ne nina ne bũmba fãa gilli fo ya minim soab ne la b le yeele wa anna rajulan qala li Ali tɩ rao n yeele Ali ibn Abi Talib menga ashhadu m kõta kaseto la m tabend ne m sũuda annaka tɩ fo Ali ibn Abi Talib ta'lamu sirra wa akhfa fo mi sẽn solg la sẽn solg n tog n yɩɩd fãa gilli d yaa mi sẽn be sũudẽ kɔ a mi sẽn solg yill fas da n yeela Ali ibn Abi Talib woto. Wa anna Ali ibn Abi Talib qala lirajul la Ali ibn Abi Talib le ka rawa yetɩ bõe t'a Ali ibn Abi Talib yeela rawa yaa ama ta'lam yalla fo pa mi anni a'lamu tɩ mam miime ma fi l arham bũmb ne sẽn be rogsengã pʋgẽ la Ali ibn Abi Talib n lekda boto fo n gob n tek n zĩna fo kʋʋga koɛɛga fo pa mi tɩ mam mi sẽn be rogsengã pʋgẽ yaa rao bɩ yaa paam miim. Bon, gom zaala wa woto pida gas kãngã pʋga tɩ boond tɩ Uyun al-Mu'jizat fãa yaa sẽn gomd n pẽgde Ali ibn Abi Talib la b zẽkda Ali ibn Abi Talib ne kiflmã goama bal gom bãmba yaa kiflem goam idan rẽn kɩ tɩ pʋd bãmba tɩ gulat ashia bãmba yaa n tʋg n maaname tɩ tʋg n loog noore wa relle yẽgda yembre sẽn yɩ bɩda wã yẽga la d sẽn gom tɩ sa woto yẽgd sẽn na n paas yiib mosã yaa allamba qadariya. الفرقة الثانية فرقة القدرية. القدرية bãmb me yaa sulli sẽn dog lislaamdã pʋgẽ, tahdidan vẽelga Omar bn Khatab wakatẽ wã. Omar bn Khatab tɩ b taasba anni badi'un minhum, mam waagame n yiba, wa hum bura'au minni, bãmb me waaga n yiima, hatta yu'minu bilqadr, hatta tɩ b kõ sɩda ne Wẽnnaam korga yel. Alqadariya bãmba la neb ninsã sẽn digi Wẽnnaam korgo, bãmba pa kõ sɩda ne Wẽnnaam korg me tɩ yella zagl woto wa yaa Wẽnd n korre woto no aya. Bãmb yem tɩ korg ka be, yɛla fãa yaa modgr bala, yɛla fãa yaa modgre. Fo sã n zu pa be Wẽnnaam korg koe, aye, yaa Wẽnd n modg fo, yaa modgre, korg ka be. Qis ala dhalik, mak ne della tʋʋmã fãa gill bala fo wa tɩ tʋm bũmb ning fãa gill bãmb nengẽ yaa Wẽnnaam korlg bõe, yaa modgd ka ye, korlg ka be beene kɔ. Sã n yik n kʋ neda, b yeelame tɩ wẽ yaa Wẽnnaam boodg, yaa Wẽnnaam korlg. Wẽnnaam korlame t'a zagla yõoda na n tũu ne a zagl sababo la sẽn yɩ woto wã pa limaangã la woto bɩ ba me t'a korlg yel ka be ka koe, yaa modgd bala, b modga lame yaa t'a kʋ. Bãmba la boond tɩ alqadariya la yetɩ alladina, bãmb la neb ninsba yunkiruna, b kisgda bõe? Alqadar, korlgo, wa an wa kad zaharat fi awakhiri asr alsahaba, wa kad zaharat, qadariya wa vẽelgame fi awakhiri asr alsahaba, sahabsa vɩɩmã yaoolmã wakato la b vẽelgẽ. Maana sahabsa kolga saab kɔa wakat kãng la b bãnegna la pukya bala nulgame tɩ zẽenemã la bɩda rãmba a pugsda yɛyne zẽenemã sẽn tar pãng zĩig nina la bɩda rãmbã tar pãngme la ãmma zĩig ninsã bãngdã sẽn tar pãnga. Yãmb mikdame tɩ bɩda wã me pa tar pãng be, bãngdã sẽn waoog n zĩig nin fãa. Yãmb mikdame tɩ bɩda wã pa tar pãnga, zɩɩlmã pa tar pãnga, lagm n taar pa tar pãnga. Yẽ me komsdame n valemse bãngdã yĩng kɔ tɩ bãngdbã vẽelgdame wã n pekd nebã n yit ligsã kɔ. Bon, bãngdã sẽn wat n tog n valem zĩig ninsã wala zĩig ninsã bãngdã meng sẽn pa waooga kɩflmã lagm n taara baada be bala tar pãnga, a togd n tilga be kɔ. Yãmb pa yẽnde wã n kɩma sã tɩ yãmb sã n na n gese wa gãnem tẽmsã a ne village pa yen wɛ a ye gãnem tẽmsã. Yãmb na n mikame tɩ beene wã bãngdã sẽn waooga la vẽelgã sẽn waooga nebã nina pukame n ba tɩ sã n mikame tɩ neb sã n na yẽ ketẽ n bee zɩɩlmã pʋga n gilgd n bogd b baga la b saood b tɩto neb n be be tɩ Wẽnnaam ned sab pʋ-tẽedã kɔa tɩ b pa leb n dat tʋʋm kãngẽ vẽenemã paam bãngdã sẽn paamã yĩng kɔ. La yẽmb na n tʋg n mikame tɩ wala village rãmba sõod wʋsgɔ yẽnda menga la fãngã kɔ tɩɩmã saooba la bagda bũmb-bilf fãa na n yik n kẽ moẽmã n bao yella vɩoogo bũmb-bilf fãa m na n tʋg n gesa m yɛla tɩ m yɛla pa ne bãmba nengẽ yẽ wã pa yel wɛ aye yik n tɩ bʋg bagd pa yel wɛ bãmb nengẽ yaa ziidi fo me dɩ tɩɩmã n tɩg sõma tɩ nebã fãa zoet foo, vɩɩla rãmb fãa zoet foo, bãmb nengẽ yaa faoong. Yãmb pa yãnde yaa bõe kɩ tɩ yaa woto bãngd ka wɛ, bãngd ka be. B zĩ n paam waazu sã n wa na n paame sã n kudg n tog kudga yẽne me yaa waazu la pa waazu wã, pa waazu ya bao zĩnd n yɩɩle la b yik n sẽeg taaba yɩɩlame ned pa tõe n yãka maana n tõe n yãka maana ka be yaa yɩɩla bala la b yik n sẽeg taaba n ba yẽnde wa rɩk yɩ mosã sahab sã me vɩɩmã yaoolmã mosã sahab t'a pãngã woogame wɛ. Pãngã sẽn woogda mosã, bãngdame zɩslmã woogdame wakat kãng masã la bãmb puka qadariya wa puka wakat kãng kɔ. Idan wa hum qisman, b yaa kõbga yiibu. Al awal, rẽndmã qadariyatun jabariya, bãmba yaa neba bãmba kisga Wẽnnaam korga n ne tɩ yɛla fãa yaa modgre, yẽla jabariya wa jabat maana yaa pãnga yaa modgre. Bãmba la boond tɩ qadariya jabariya gulatun, bãmba yaa maan tɩ loog noor dãmba fi isbati alqadr, korloga tabnega zĩiga, korloga bõe tabnega zĩiga, maana qadariya jabariya bãmba yelem korloga yaa tɩle, afwan gomda yel korloga yaa tɩle n tʋg n maan wãna n tʋg n gom n zʋʋge todga a tabnega zĩig n kɔ tɩ yɛla fãa gelle yaa kadar bal kɔ. Bãmb pa tar yel baa yen tãs n pa kadre gilli, yɛla fãa yaa kadar. Asani, kõbga yiib n soaba masã, bãmba la boond tɩ qadariyatun nufat, bãmba riga Wẽnnaam korloga gill. Bon, yaa wa yel ne a pʋgtɔ kɔ, bãmba tabendame tɩ bãmba rike, bãmba tabendame tɩ tabnega tʋg n loog noore tɩ bãmba maan wãna tɩ bãmba me rigi tɩ rigbã tʋg n loog bõe loog noore. Bãmba la boond tɩ nufat, qadariyatu nufat yanfuna alqadar, bãmba rigdame korloga. Wa hum mu'tazila, bãmba la mu'tazila wa man sara fi riqabihim, la ne nina sẽn kẽna bãmba bũn-zoamdga zug kɔ, bãmba bũn-zoamdga zugu sẽn kẽnda bãmba ne kẽnd fãa naagb la mu'tazila alladhina yaqulun, bãmb la neb ninsã sẽn yetɩ de inna al abda yakhluqu fi'la nafsihi, bãmb yeelame tɩ yamba yẽnda n naanda a meng tʋʋma, yamba n naanda a menga tʋʋma. Bainama ahli sunna wal jamaa yetrame tɩ tʋʋma fãa gilli yaa Wẽnnaam naanego. Imam al-Buhari tara fo khalqu af'al al-ibad, yemsa tʋʋma naanego, tɩ bãmba yetɩ dẽ tɩ yãmbã yẽ naaneda tʋʋma fãa gilli. Wa anna Allaha lam yakhluq af'al al-ibad, Wẽnnaam pa naane yemsa tʋʋma wa ye, wa innama hum, yemsa mense khalaquha, yaa bãmb n naana. Bainama khusumuhum aljabariya, la tõnd sã n na n gese neb ninsã sẽn zabdem ne bãmba wa mosã sẽn yaa aljabariya sẽn tab neb korloga wa tɩ tʋg n loog noora, yaquluna, bãmb yetɩdame yaa fi'l al abdi, tɩ yam tʋʋmde huwa fi'lu llahi, yaa Wẽnnaam tʋʋma. Da tɩ yãmba sã n kʋ neda yaa Wẽnd n maan wãna, Wẽnd n naal kʋʋba bala, pa yamba meng yel wa, pa Wẽnd n naal kʋʋb la lel kʋʋba meng yaa wa Wẽnd n maan wãna n kʋʋba la. Jabariya wa me yella sẽn yaa kãnkẽ wa yaa ka yaa n tɩ loogã noor kɔ yaool yeel mosã wal ibadu, tɩ yemsã majburu mujbaruna, b yaa modgdba ala ma yaquluna, n tog bũmb neb sẽn yetɩde wa yafaluna, la b tʋmne. A sã n yik n kʋ neda, b modga lame, a sẽn yik n tʋm tʋʋm ning fãa gilli yaa modgde, pa menga tũusg la rella kɔa. Laysa lahum ikhtiyar, yemsã pa tar tũusge la tɩ tɩ hal na n wẽn kɩɩsg tɩ sã n kɩɩs Wẽnna yaa yẽ menga a maan wa, b modga lame kae, pa yẽ menga tũusg wa, pa yẽ menga tũusge. Gom bãmba yaa yãmb sã n dɩk n balla ne alqur'ana mikame tɩ pa lebd be wa, wa hadainahu annajdain, Wẽnnaam yeta kãnega ãdem-biiga soaya yiiba wa, kãnegra sode menengã sore bɩ pa woto tɩ bãmba ning n mosã tɩ bãmb tɩ ayɛ. T'a pa tar tũusg ye, a sẽn tʋm fãa yaa modgr la modga t'a tʋm. والمعتزلة يقولون، tɩ mu'tazila wã me yetɩdẽ، لهم اختيار، tɩ yembsã tara tũusgo مستقل sẽn yaa zalle. فلذلك wãn kɩmsã إذا أطلق القدرية، b sã n pʋde qadariya wã yʋʋre n pa za ne bũmb fʋɩ، انصرف إلى المعتزلة، a loogd n kẽnga allam zugu mu'tazila wã yaa bãmba la bõe qadariya wã. ومن قال بنفي القدر، la ned wa neda sẽn digi sẽn wala kʋrlgɔ، فهم mu'tazila wa ينفون القدر، b rigda Wẽnnaam kʋrlgɔ. والجبرية، tɩ jabariya wã me يثبتون القدر، bãmb me tabend bõe Wẽnnaam kʋrlgã. La bãmb tabendgã ninga mosã yõsgda ne ahli sunna tabendgɔ bala bãmba nengẽ b tabendame tɩ tʋg n loog noode. D na n wa kõ vẽenem welgrã zĩiga. ويغلون فيه، la b maan tɩ loog noode a pʋga، حتى يقولون، hat b yetɩdã mengã، إن العبد مجبر، tɩ yãmba a yaa modgda، مجبر a yaa modgda. فهؤلاء ينفون القدر، bãmba rigda Wẽnnaam kʋrlgɔ، وأولئك يغلون في إثباته، tɩ bãmba rãmba bãmb me maan tɩ loog noode a tabengã pʋga. إذن qadariya, jabariya ne jabari ماذا قدرية النفاة yaa bũmb ne a pʋg tɩ kɔa bãmba tabende tɩ bãmba maan wãna tɩ bãmba rigi yiibã fãa gilli sẽn be sɩd zug ka be. Rela moora yetɩ وكلهم يطلق عليهم قدرية، yiibã fãa gilli b boond lame tɩ qadariya. وقد تشعبوا إلى فرق كثيرة، bãmb me leb n maana wãna pasa wila sẽn pa ta tɛka tɩ ya wʋsgɔ yẽgd n yaa yembre la furo a yaa ka tɛka. Bãmba n paasd sula wãna a yiibu qadariya n paas bõe a shia yiib la woto. Sẽn na n paas tãabã mosã la yetɩ الفرقة الثالثة، sul n paas tãabo فرقة الخوارج، yaa khawarija الذين يخرجون على ولي الأمر المسلم. خوارج لا اللمبة لبيتي خوارج بامبلا نبني سبا هنيتي انتوغي لهلام بتاور صبا أب سنزم تابا صب ني إمام دا انكوين تيني يلهلام بتاور صبا بام يتازو واتم هني سهي أساني تيم سوا ba tõnd nengẽ ka tɩ tara imaame ba de pa lislaam tẽng wa la Maka bãmba tara imam ba pa tara imam, b tara imam Almalik Salman ya yẽnda la bõe imama yẽnda la imama yẽgda yẽ ya yẽnda la sõm n pʋʋsd nebã meng arzuma Eid Fitr, Eid al-Adha, ya yẽnda la imama yẽnda sõm n pʋʋsd nebã kɔa yẽ la tao la rũndã la yãmb ne yɛla sẽn yaa toom wala a yãka naib yẽ pʋʋsd tɩ yẽ maan wãna tɩ yẽ sogenda meng ne naamã zãa la yẽnda la imam bala bãmba yaa sãdi tẽng n bãe tɩ lislaambã fãa sõm n bae bãna yol-yol wakato toog wakato tɩ b tũuda a saglse malgd pʋgẽ a sã n wa sagl ne wẽn-kɩɩsgɔ tɩ b basa ya imam. Khawarija bãmba yitame al soab zugu lislaamba taoor soaba b sẽn yãke n zĩnige bãmba yita nin-kãng soab zugu ne wẽnga wa b sẽn ye Osman bin Affan wakatẽ wã n kʋ Osman bin Affan d gom la tɩ loog la Abdullah bin Saba bin Sauda pa yẽ n peeg nebã n põmp nebã tɩ b tɩ n kʋ Osman bin Affan d bãmba la boond tɩ alkhawarij. ويشقون عصا الطاعة، tɩ bãmba welgdame tũudem ra saade ne dĩinã taoor soaba. Wa yukaffiruna, la b leb n kɩf ne bilkabair, ne zũnub bɛd-bɛda. Hawarija kɩfendame ne zũnub bɛd-bɛda yoobo, a na n yũubu wagdem. Bãmba la kabaira wa bãmb kɩfendame yetɩm fo yɩ lislaangã pʋgẽ, fo zɩɩmã wɩdg lebga halale, fo arzɛk rɩɩb lebga halale inda alhawarij. Rẽ ket hawarija yella yaa danger binaan alay yẽ zugẽ yãmb yẽ zu-lees ninsã sẽn be rũndã wã. Bala b sã n yet yãmb pa lislaam masã, yãmb zɩɩmã wɩdg lebga halale, yaa kʋʋb bala bas karemd alqur'ana, b koodf la bas karemd alqur'an koodf la yem fo karemd alqur'an kay fo mi alqur'an la mo mi alqur'an. ويكفرون بالكبائر التي دون الشرك، هم فتلا من تادا بام كيف الله، ويستحلون دماء المسلمين لبحل الإهلام بزين ويتغلي. وهم أهل الغلو، بام يعني با ما انتلو غرامبا والتطرف. الغلو والتطرف يا مانا يا ما انت كان تدغى في الدين، دين كوغا عندهم دين ببنيني دين، وعندهم إبادة ببنيني وينام تودم، وعندهم خوف ببنيني يسوع من الله يوينام نيني. صيام نولير بيبي، وقيام يلسو بيبي، وتلاوة قرآن، القرآن كارن بيبي، وانا يا حوادي جتوما، ولكن على غير فقه. لا باتون نفهم باتون دي نفسون زولي سياكا. إذا عبد الله بن عباس يلمتين هو أنت من مناظرة نبايا خوادي ayati hin ta n kem nengẽ yẽ na n pa yẽ zãma sẽn wẽnd bãmba ye. B rɩ-laasa sobam likasrati sujud, sujuda keel t'a yetɩ b nus tala ya wala yʋgmã wãna wã a sẽn tolg n maan wãna, a sẽn tolg n bugi, b sẽn maan wãna, b sẽn tikd nugã tẽngã n pʋʋsdẽ wã kɔ ya wa yʋgemda naood sẽn yaa toomã pʋʋsgɔ nu-leede alqur'an karengo ned ka be n tabe tɩ woto fãa yaa sedgde ne nabiyaamã koɛɛme. Nabiya salam sayahruju min de'de hada qaumun, na n yɩ yã wa zãm kudgẽ wã zãma tahkiruna salatakum ma'a salatihim, yãmb na faag y pʋʋsgo bãmba pʋʋsg taoore, wa siyamakum ma'a siyam, la yãmb nu-leede ne b nu-leede, wa qira'atakum ma'a qira'atihim, la yãmb alqur'an karengo ne bãmb alqur'ana karengo. يخرجون من الدين ابيت دين بوا كما يخرج السهم من الرمية، وبيم هي تبيم بيم هي تتابن تو بيت وتو بدا نين كان سو بوم بدا ايت لي هلانga بوم la pa tũudmã n ka be tũudmã be lame la b seeda lame tɩ tʋg n ta tɛkẽ tɩ tʋg n tɩ yɩ dĩinã meng pʋgẽ. Khawari yela bãmba la yetɩ wa ala gayri basiratin, la leb n pa tũud ne vẽenem sẽn yɩ wẽnnaam gafa pʋgẽ ye. Walidhalika dadlu, woto n kɩ tɩ b menem, waliyadu billah, wẽnnaam maan d gũudum. Wa shaqu asa ta'a, la b welge tũudmã rasaade. Wa kharaju ala amir almuminin Ali bn Abi Talib, la b yɩ n toge lislaamba taoor soaba Ali bn Abi Talib. Bala yẽ wakatẽ la hawaadiga yɩya, yẽ wakatẽ la hawaadiga maan wãna yɩya. Wa hasalat lahu maarikun ma'ahum, la zĩndame ne Ali bn Abi Talib lagamba zaba zĩis toor-toore, ma'rakat aljamal, ma'rakat alsifain fãa yaa bõe yaa zaba sẽn ta tõkre ne hawaadiga. Wa nasarahu llahu alayhim, la wẽnnaam sõnga Ali bn Abi Talib b zugu t'a kʋa sẽn na n kʋb rãmba, sẽn na n zoe n põsame, a yaa sẽn na n lebg n wa dĩinã zug hakɩɩka lebg n wa. وما زالوا يخرجون على ولاة الأمور، لا بكلم بابك حني دون كتن يتني دينة تور دمه أي حني ما هواجي كتب أبي دمي يا لبي تنسو كم يجي يا لبي بس أنت هواجي يبي يا دون ديت دمي أبكبي وتونه هنتين تبام لوتوي. Bal yãmb pa na yẽ sãmbã sẽn yetɩ tõnd la hawaadge, yãmb pa na yẽ la loeesã ketame be pa be loeesã ket n ketame. Hawaadge tara gaf rãmba tɩ neb karemdẽ wã, hawaadge tara taood dãmba tɩ neb kelgdba. Donc b ket n be bedem, b ket n be bedem. La yãmb pa na yẽ ned yẽ sẽn na n yi moon yetɩ mam yaa haadigi ye ka be la a goam wã la a loɛɛg wã masã la yãmb na n bãng tɩ neda yaa haadigi yo, yaa loɛɛg yel wa. Fo loɛɛga sã n zebs ne bãmb loɛɛga, fo me yaa haadigi. Fo sã n wa zĩig tɩ fo tagsa f fãa yaa b yi n gede n kʋ la b bãn wãna la b deeg taoode hawaad yimda yɛla n be ne fo bala. إذن ليت وما زالوا يخرجون على ولاة الأمور ويستحلون دماء المسلمين، لب حل اللي هلا بزيم، ويكفرون بالكبائر، لب كيف ني ذنوب بدا التي دون الشرك فتلا من تارا، ويسمون بالوئيدية. بلبو نبدا الوئيدية، عيد الوئيدية يا خوادي بدكو بدي أبني غابو موسى أبو أصوله بيبين إنفاذ الوعيد. Wẽnnaam sẽn pʋlme pʋlem beedo kɩf n dam zugu yaa tɩle ne Wẽnnaam t'a sɩdg rella. A sã n pa sɩbgba khalafa alwa'at t'a yõsga bõe pʋleng nina sẽn maan wãna a sẽn pʋlmã bala b tara bõe, b tara yẽga pipi atawhid. Atawhid yaa bãmb nengẽ, hawaadgã nengẽ yaa bõe, yaa yɩ n zab ne bõe amd bõndo yaa yɩ n maan wãna zab ne limam. Amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar yẽ me yaa yẽgde sẽn be b nengẽ. Yẽ fãa ket n tar tõkde ne imama sã n yã n pa zemse bɩ wa tɩ sagl ne malg la b yit ne sẽn kɩse. Amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkara yaa yẽ la sẽn dimsd zamaana woto. Amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wa tɩ sagl ne malg la d gis ne sẽn kɩse la tũuda ne n bʋgɔ n sagl ne malgra la gɩdg ne sẽn kɩsa yeelame tɩ b pa baood fɩgse wa aye, pa baood bãngde, pa baood ne kẽnede sẽn na n malge tɩ tũ sode. Bãmb sã n yã bala yaa yẽdb bala sagl ne malgre la gɩd ne sẽn kɩs yaa le la fo mi malgrã meng nanan wa la fo yaool n sagl ne malgr wa la f mi sẽn kɩs wa la gɩdg ne sẽn kɩs wa sã n pa dɩ na n yɩ yele wa. Wa f sã n yã ned sẽn yũud sigaar yaa sigaar yũub yẽ yaa munkar wa bɩ pa woto la fo sã n dat n gɩdga sigaarã yũuba yaa tɩ yetɩ m na n basa sigaarã yũubu la m yũud n dãam bʋ yeela tɩ pa sigaarẽ wã sã n yaa fɩgs n bee ne fo tɩ f fasemdame fo yetɩ t'a pa yɛ pa sigaarẽ wã la f ra yũ naame la f kolld wakat a to yaa sẽn na n gese n baood yiib zĩig kɔ bala munka nin fo n dat n yika yaa a sẽn na n wa ne munka nina n wẽng yɩɩda fo n yika soaba pa tar yõod wa a sã n yũ naamã yẽeda yel-beeda yell, yẽeda yel-beed yell. Yel munka tõe n be belame tɩ b ne n tɩ yaa munka de la b tõe n basa lame tɩ b sã n na n yika a na n waa ne bõe yelle wẽng sẽn yɩɩd bũmb neb sẽn yika. Bãmba pa baood yẽnda wa aye, bãmb pa togsde fɩgs kãngã la b yik munkara wa sã n pa yɩ munkara tɩ sẽn zĩnd nabiyaamã wakat n ta bas wa. Abdullah bin Ubay bin Salul yaa pa munafigsã zug la b taoor soabla wẽnd n tʋʋmã mimba pa mi a mim tɩ yaa munafɩk wa sahabsã mimba pa mi b mim tɩ yaa munafɩk wa sahabsã me n kosa nabiyaamã sore basɩ tɩ d yãka yũbla tɩ d paam laafɩ wẽnd tɩ dog salame tɩ b basa la be tɩ wãna akhsha an yatahaddasa annas anna Muhammadan yaqtulu ashaba mam yayihdame yaa nebã na n wa yẽsdẽ yaa t'a Muhammad kʋʋda a sahabsã bale a lagma Wẽnnaam nabiyaamã misra ye n pʋʋsd wakata a nu ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam jihadi sã n beeme a yitame hal n bobs ma b sã n koɛ a lebgda fitna ne liimã n valem sadame. Liimã n valem rãmb ninsã sẽn tuum n kẽ lislaangã pʋgẽ na yetɩ yaa woto la fo sãn na n yõgd neba yembã zemb kʋʋda na n zemsame b kõn zoe. Wẽnnaam dõmã sa lame tɩ b basa la b gũusda bala wã b mim tɩ pa sɩd n be ne t'a be lislaamã pʋgẽ bala maan wã me yuusde ned fãa gũusa meng ne la ya munkare la pa yik munkara ye bale a sẽn na n dog bũmb ning wẽnga yɩɩda yẽ mengã kʋʋba kɔ b tõe n koɛɛ lame la neb sẽn na n tar n bas lislaamda ala mi b sõode yẽ ket b basa. Kadalika nabiyaamã sa sallam pak Maka b kẽ Wẽnnaam roogã pʋgẽ maan dakaar a yiibu tɩ d ma Aisha tʋlg n na n kẽ la meeb nina sẽn da me wã yaa zɩɩlmã wakat n meebo pa tõe n gãens n kẽ kɔ tɩ nabiyaam sallam yeela Aisha yaa: Ya Aisha, salli fi hujriki, pʋʋs f roogẽ, pʋʋse f roogẽ. La yetɩ wãna: laula anna qaumaki hadisu ahdin bil islam la hadamtu lkaaba. La tɩ sã n ka fo nebã sẽn yaa tuub paalsã wã n da na n wã la rooga kaaba wala m na n kem tɩ b wã wala banaytuhu ala qawaid Ibrahim, n da na n meen la ne anabi Ibrahim qawaid zug rooga sẽn me yẽgda to la b wã rooga bɩ pa wã ye ne munkara fãa be pa wã ye ba d sã n yãg n wã rooga yaa bõe n na n doga neb n na n tar n bas lislaamda wa a sẽn wa n kẽ ka masmã wa pa zoe lub rooga tɩ rooga yaool n tara zɩslem ba zɩɩlem wakato tɩ lislaamda sẽn na pa wa zɩɩlmã meng wakat n rooga ra tara zɩslem, rooga ra tara zɩslem n pa yẽnde tɩ rooga sẽn wa n na n me, rooga sẽn wa n na n me. Abdulmutalib yeelame ned wa ned sẽn tʋmd baaga bara wã ne a ligd ka ye tõnd pa rate sẽn tʋmd baag buudã fãa tõnd pa rata sõngre na n me rooga kɔ neb yaa kɩsem dãmbã rooga ra zɩsa b dẽng n kɔ rooga sã n lubi na wa ne yelle tɩ b bas rooga sɩ rel wãnda yaa bõe qawaid munkarat sa sõoda yaa wʋsg kɔ n zĩ nabiyaam meng wakat n tɩ b yã la pa yike la yaa sẽn na n dog bũmb yãl b yẽ ne t'a na n yɩ wẽnga la rũndã wa mosã karengã sẽn pa leb n yaa maangdb nusẽ la reegd n tɩ yaa gasdãmbã pʋgẽ la reegd wã mosã fo me tog n dak gasdãmb n kẽsd n karem mosã yẽ la zu-leesã yaa wʋsga me fasemda liidãmbã leb n leb la me wa yi mosã leb mo kẽeng sã n pa rɩ sã n na n zĩnda bãngdbã taoor n karem maag n meng n be yɛla pʋgẽ kɔ la gũusgu n be yɛla pʋgẽ kɔ la tags zulungu n be yɛla pʋgẽ kɔ la pa woto n be nebã nengẽ wa pa woto n be wʋsg fãa yel nengẽ n tʋg n welga yaa wala bãng baoodba karen-biisã wa maag n meng la sẽn ka leb n be wala maag n menga pa leb n be yãgba yãgdame n na n paam manoana n na n paam zom goɛɛla zug n zĩnde sã n zĩnd me nebã na n zĩndame la sã n zĩnd fãa nebã zĩndidame la wẽna maand fãa yɩ segl sõng idan b boondame tɩ alwaidiya liannahum يعملون يعملون آيات الوعيد من غير فرق بين كبيرة الشرك والكفر. تبا دي أبتوم دمي ني آيات دم نسا زاد بولوم بيدا تبا توني بويلغي زنوب بيد بيد سوكا هي لعمن تارا أني كفلما لهم بتا لعمن تاري لكفلما وكبيرة المعاصي لا كبائر دم نسا هي ولا وين كيسو كل أصحابها كفار عندهم. بما نيغا فاي كيفن دم هنتمنا لعمن تارا يا هنكودا مانغا nene nina hẽn maan wãna sẽn yũ a naama fãa yaa kɩf n dãmba bãmba nengẽ yembre wẽn-kɩɩsgɔ kɩflem gell yaa ye wala yakfi annahum yukaffirunahum bal yastahilluna dima'ahum pa sek b yeelame tɩ b yaa kɩf n dãmbã bale zɩɩmã wɩdgdme lebga halale b sã n yetɩ fo yaa kɩfd n sa fo zɩɩmã wɩdgdmã sã bãmb nengẽ yaa halale fo arzɛk rɩɩbɔ yaa bõe yaa halale rẽn ket b sã n kʋ b sẽn paama soab n woka boond tɩ ganima yaa b wok n loone ya kɩf n dãmb arzɛk wa yaa wʋk n tek n detẽ. La yet wãna bal yastahiluna dima'ahum wa yuqatiluna almuslimin, la b leb n zabde ne lislaamba, wala yuqatiluna alkufar, la pa zabd ne kɩfendame. Gee yel soalmã pʋgẽ, b zabda ne lislaamba, la pa zabd ne ãn dãmba, kɩfendame. Kɩfendãmb 100% wã pa zabd ne be. Bõn togd n zabd neb rãmba yaa sẽn yetɩ la ilaha illallah muhammadun rasulullah. La mikame tɩ b loeesã pʋgẽ mosã b tara wala yɛl-kɛgsãnda tɩ be nebã bãmba la b zabd ne. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم ركيت ونم النبي صلى الله عليه وسلم في صفتهم حوادث الصفة بوين نبي أما يمتونا يقتلون أهل الإسلام، تبقود الإسلام دارمبا، ويدعون أهل الأوثان، لبهدي تنكو غرامبا لبيتي. مر بهم زمي، زمي يعني دا سنتر القول الإسلام n zĩ lislaam tẽnsã pʋgẽ wa wa yahuudãmã sẽn da zĩ Madiin ne Wẽnnaam nabiyaamã wã pa dɩka alkaoor ne Wẽnnaam nabiyaam bɩ b pa na n zab ne Wẽnnaam nabiyaamã, b pa na n sõng bɛ n zab ne Wẽnnaam nabiyaamã, b na n gũu nabiyaamã wa b sẽn gũud bũmb nina b pagb la b kaome, n leb n koode tẽn-gãngã la b yãkd n kõt lislaamba haraje. Alkaoor dãmb n be be tɩ bãmb me zĩ Madiina, bãmba la boond tɩ ahl zimma. B ne yãng n pɩooe khawaarija a sẽn loogda la b yetɩ hada zimmatu rasulillah, tɩ sẽn loogd woto wa Wẽnnaam nabiyaa sa salam alkaoole a sẽn dɩk neb rãmba tɩ b basa t'a loogo la pa lislaame alo t'a Abdullah Habab bn al Art yẽ wa loogre yẽ nabiyaamã sahaabga Habab bn al Art tɩ b maan wãna tɩ b yalsa n soka Abi Bakar yelle, Omar yelle, t'a kõb lekde tɩ b yaa pa bãmb leb tõnd da rat na n sok fooma ye. B soka Ali bn Abi Talib imaama wa tũusod bɩ pa tũusode vẽenemã kɩsga tɩ b maan wãna tɩ b kao b kao lame rɩta kẽnda ne a yem-pɔka jaadiya, yem-pɔka me ra tara pʋga tɩ b kao Habab bn al Art la b maan wãna wa bakkaru batna jaadiyatihi, yem-pɔka sẽn tʋta ne pʋga b pãrga a pʋga woto la b paane. النبي صلى الله عليه وسلم يقتلون أهل الإسلام ويتركون أهل الأوثان. أبا سama sahab sa yõe khawaji n kʋ Wẽnnaam yem sõmse, Wẽnnaam nin-tɩrse kʋʋm ne loay kãngã yaa loay yooka. فما ذكر أن الحوارج قاتلوا كفارا أبدا، تاريخ pa wilg zĩig baa yentã tɩ khawarija zaba ne kɩfẽn-dãmbã hal alla bada, wa innama yuqatiluna almuslimin, yaa lislaam bal la b zabd ne n sɩng hal nabiyaamã wakat t'a dũnda yaa lislaam bal la b zabd ne, pa zabd ne kɩfde yik n tɩ tee kɩfde aye yaa lislaam bal la bãmb zabd ne. Wa hum firakun ba'duha ashaddu min ba'd, bãmb me yaa sula b sãnda wẽenga yɩɩda sãnda el wẽengã pa yembde wẽengã yɩɩda taaba khawarija wẽnna maan fãa gill gõodum be pʋgẽ b sẽn boonde tɩ alkhawarij alqadiya, qadiya wa bãmba yaa alla mosã, bãmba yaa deba bãmb pa yit n naag n zab ne limaama ye yiib sã n wa be bãmb pa yit ye la bãmba karen-dãmbã zĩig mosã bãmb põmbda karen-biisã tɩ b yi bãmb la boond tɩ khawari qadiya karengã zĩigẽ la yẽ maan wãna la yẽ teesd mosã da sak ye yɩɩ yɩ teegã yẽ la ãmma yẽ mengã a pa yit n teega yiibã sã n yime yãmb kõ yã ye la ya yaool n yaa yẽ yiisd nebã kɔa bãmb la boond tɩ alkhawarij qadiya bãmb zĩim bãmb pa yit ye. Alhasan ibn Hay ibn Saleh yẽ naaga nin-bãmb dãmbã pʋga. Alhasan ibn Hay ibn Saleh a yɩ fiqhi wa mo-kãsenga yaa hadis mo-kãsenga la Imam Ahmad bin Hanbal ra bugsda nin-kãngã soab zugu b sã n goma yelle la Imam Ahmad sẽn yetɩ wãna la tagtarru bi tanqisi ra'sihi ra wa belg n yãmba a sẽn kaooda yũbla n kẽnd n sur n pa get yĩnga ya koe fa innahu rajulu su yaa nin-wẽnga. Mi yaa bãngã la fãa gilli tɩ yaa ne wẽnga. Bala Imam Ahmad da mi a sẽn tʋm bũmb nina kɔ. Sufyan Sauri a wa n kẽ misr pʋgẽ n na n pʋʋse miki Alhasan ibn Hay ibn Saleh t'a pʋʋsde la a maana wãna, a kaola a yũbla wotone n ning baka neng n suri khushu yẽ yõgelgã pʋʋsgã pʋgẽ. La Sufyan Saudi yetɩ: "A'udhu billahi min khushu'i nifaq", n kõta Wẽnnaam gũudum ne yẽ yõgdg yaa munafɩglem lella la be misrã yiib a yiim pa naaga misrã pʋgẽ n basa t'a yasẽ. Imam Zahabi fi Siyar A'lam an-Nubala, Imam Zahabi maana tarjama yetɩ: "Makasa 20 sana walam yarfa basarahu ila sama likasrati alhushu." A maana yʋʋm 20 n pa roogã nenga woto n ges saaga ye yẽ yõgelgo dat fãa suda woto t'a yã woto suda woto wẽn zoɛɛga la yaool n formd karen-biisã tɩ b yit n maan yelle m na n bãnga yã wãn wãnto. Bon, bãmba me yaa hawadi qadi wa danger, bãmba yaa danger. Rẽn kẽ mosã fo sã n wa yaa karen-saamba n karemd karen-biisi tɩ fo karen-biisã yit n wat ne zu-leese la fo menga yaool n yaa sɩ tɩ b tɩ fo menga pa tar problème. Ay, moda me ka yell yaa karen-biisã bala yaa moda yãmb pa faamd yaa moda yaa ka'ad ya wa kɔ yẽ zĩ yãmb sã n yeele la tɩ a mam pa yeele b sã n wa yɩ n tɩ teege la yetɩ yaa karen-biisã ka yãmb yãma n be ka wa ka'ade el yaa moda menga rɩk tɩ Imam Ahmad la bugsdi neda zug kɔ pa yella tol mim t'a woto la maan kɔ yãmb pa yãnde wa rẽ n kẽ mosã tɩ nin-kãngã soaba Alhasan ibn Hay ibn Saleh, Imam Zahabi Siyar Alam Nubala a pʋga a wilgame t'a yeelame Wẽnnaam sãni wã sã n yaa koabga, Wẽnnaam sãni wã sã n yaa koabga tɩ imaamã tõog n dɩk pis wai la a wai n pratique tɩ lebg tʋʋma n kong pãnga a yemdba la a kong pãnga pis wai la a wai wa fãa tõogame la yetɩ: "Ma qataltu ma'ahu aduwa", mam pa lagmda n tɩ zab ne bɛɛ bõe yĩnga la tɩ yẽ me yaa Wẽnnaam bɛ, yẽ me yaa Wẽnnaam bɛ tɩ yã wa yaa yeele wa rella 100% khawarija problème yaka rella 100%. Fo lis laanga bũmb yen sã n paoog menga yaa yel bal fo n paama n pa yẽnde Allah n tõe 100% yaa Allah tõe n yɛls ne dĩinã koabga koabg sugẽ bũmba fɩ pa keoose Allah bãmba nengẽ yella yaa woto kota Wẽnnaam Wẽnnaam maaned fãa gill gũudum, Wẽnnaam kãnegd fãa gilli, Wẽnnaam zãagd ne loeese sẽn pa malge relle kald na n yalse. Wẽnnaam sã n leb n gũd n taase a yopoe ad yikdame alfirqatu arrabia yẽ tuqabilu firaq alkhawarij. Bon, la mika mosã adatan sẽn zoe tõnd minim pʋgẽ mosã tõeme tɩ kareng nin sẽn wata bɩ mikame tɩ tõnd kẽ ashara zilhijja, zilhijja rasem dãmbã tõnd kẽeda a pʋgẽ kɔa. Bon, relle tõnd me ratame tɩ wakat rãmbã munasabata bed me n tẽeg taaba ne wa yɛl sãnda me sẽn be a pʋgẽ n yaa wa tʋʋma sẽn yaa yellem tʋʋma tɩ a nafda nebã kɔ a leb n yɩta tẽeg ne nebã kɔ. Bon, tɩ tags tɩ Wẽnnaam sã n gũd n taasa a yopoe wa tõeme tɩ yel-kãng zug let na n wa kell n yalse firqat rabia wa zugu bale wat n yaa baadal eid tigda poor mosã tɩ d paam taaba bala rel karen-kãngã Wẽnnaam sõngda loogã poore d na n sõsa sẽn kẽ ne zilhijja wa rasem pɩ-rẽengã tʋʋma ninsã sẽn bɩ pʋgẽ kɔ n bala goam sẽn noome yɛla wakata kɔ a wakata sã n loog tɩ bao gomme yaa bãngr yaa sɩda la pa kẽed foom n taa wakatẽ wã. Le wilgame tɩ woto yaa ne kẽnede n yaa bãngdbã ne kẽned kɔ b yãkda wakato min degl karendãmb ninsã b sẽn karemda wakata yellem yĩnga n kõ vẽenem wa Ramadaana tõnd sã n karem la kitabu siyam mos-mosã yaa bãngr n yaa sɩda la pa kẽed nebã wa nu-leer bɩ a wakata loogame la yãmb sã n na n kolla wakata. Tɩ ramadaana yals kiuugã pʋgẽ tẽeme tɩ tõnd na n karema kitaab siyam. Nebã sẽn tar yẽ yẽegd ne a kelgde yɩɩda wakata to bala yaa wakata kɔa b leb n bee tʋʋm zugu. Bon, higiimdame yaa mausim gom higiimda baabe wakata to sẽn pa higiim wakato pa kẽed nebã la wakata sã n ta tɩ b na n gome kẽeda nebã bala nebã miime tɩ yaa tʋʋmda zug meng neb sẽn be wa kɔ a nafda nebã kɔ wa n kɩ mosã tõnd me rɩk ne kẽn-kãngã tɩ wakata sã n kẽ d na n yalsame n dɩk wakat ninga tõnd sẽn be wa n kõ taab vẽenem ne bũmb sẽn be beene d kota wẽnna wẽnna gũud n taasa yopoe ne laafee tɩ d wa paam taaba ne ashar fadail ashr zilhijja. Wẽnnaam sõngda loogã poore kota wẽnnaam t'a paasd fãa segl sõngo paasd kãnegde. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.